Боксер Айларты Зауыры хоны йӕхимӕ тренировкӕтӕ кӕнынмӕ Гасситы Мурат. Уый тыххӕй фехъусын кодта Айларты Зауыр йӕхӕдӕг журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Пресс-конференци уыд абон Дзӕуджыхъӕуы, сарӕзтой йӕ боксеры уӕлахизы фӕстӕ. Айларты Зауыр рамбылдта WBF-ы рон. Ерыстӕ уыдысты Краснодары. Кӕронбӕттӕны тохы не мзӕххон фембӕлд Камеруны минӕвар Стив Танганаимӕ. Боксеры сӕйраг нысан Ӕппӕтдунеон боксерты ассоциацийы хыгъдмӕ бахауын. Ацы рон рамбылдта ӕппӕты уӕззаудӕр уӕзы. Контрактмӕ гӕсгӕ Айларты Зауыр йӕ рон хъуамӕ бахъахъхъӕна ацы аз сентябры. Наш земляк, боксер Мурат Гасиев, он мне как бы уже не раз говорил, приезжай к Эбелю Санчесу. Он там вроде бы уже даже разговаривал насчет меня, и он говорит, без проблем приезжай сюда. Но, если честно, брать, ну, бокс, который дает Эбель Санчес, такой силовой бокс, он чуть-чуть мне не подходит, конечно. В идеале я бы хотел бы, наверное, улететь в Майами к Бадди Макгирту.